Akin pangit. Natnagan mo? Anak-nagan mo? May eat Martin. I have one. Ay, hana mo ituloy. Sino pangit? Anak-nagan mo? Abby. My name? Anak-nagan mo? Abby. Sika. Anak-nagan mo? Abby Garod. Sika Garod. Bakit? Good morning. Ang sumama sa'yo. Habay. Sir pangit. Agsarita ka na. Ako. Sit ako. Ay, Martin. Pangit. Pangit. Bakit? Pangit. Parang ni Manong Allen. Parang ni Manong Allen. Bye-bye. Bakit? Pangit. Kita sarita. Bye-bye. Bye-bye, Manong. Bakit?